Hola chicos y chicas de YouTube, espero que estén súper bien. Bueno, en este video hoy voy a hacer un video de mi colección de slimes y bowls que tengo para hacer slime. Así que bueno, vamos a comenzar. Bueno, ahí ya en la cámara, ahí ya lo puse. Así que no van a ver mucho, pero bueno, el primer slime que tengo es este, que es así. Y bueno, es así. Esperen que lo puedo abrir. Se cayó. Es así, miren. Lo guardo acá en esta cajita de mentiras y es así. Ahí en la cámara no se puede ver muy bien, pero es el color así. Bueno, este video lo estoy grabando a la noche. Es re lindo. No tengo tantos igual, pero tengo dos iguales. Dos. Se hizo un montón. Venga, y lo guardo acá en el cosito este de mentiras. Y me voy a la cama. Bueno, ahí lo dejo hasta que guarde. Bueno, esto es para el entonces. Hasta que cae y todo. Es un slime rosita. Lo estoy guardando, chicos. ¿Qué tipo? Bueno, después el segundo. El segundo es este, así de la mentita. Para la mentita. Y bueno, y el segundo que tengo. Bueno, el segundo que le voy a mostrar es este. Que es así. Es rosa. Igual que el otro. Pero este lo hice con Borax y el otro lo hice con Ariel. Aunque es Borax, pero bueno, después le puse un poquitito de Ariel. Ahí en la cámara. Este es un poco más grande. Este lo hice hoy. Y bueno, así. Y después les voy a mostrar los bowls que tengo para hacer slime. Bueno, es así y se estira un montonazo. Y me encanta. Y lo guardo en este bowl así que me vino. Y, o sea, miren. Bueno, y lo guardo acá en este potecito. No sé. Después voy a juntar más slimes acá. Esto es todo lo que tiene de slime. Los tapo bien porque no quiero que, que se sequen ni nada. Ahora les voy a mostrar los que tengo para hacer slime. Bueno, les tengo que mostrar. Tengo la plasticola, por las dudas de que algún día hago slime. Por las dudas, Después tengo este cosito que es para hacer slime. Les voy a mostrar. Me quedó un poco de slime acá. Después tengo estos dos bowls solamente los tengo para hacer slime. Y bueno, chao chicos. Bueno, chao chicos, si les gustó hasta acá el video de hoy, si les gustó no olviden darme su like. Bueno, espero que les haya gustado mi maquillaje también, mis slimes, que tengo dos solamente, pero ya después voy a ir haciendo más y los voy a ir guardando, así que espero que les haya gustado mucho y bueno, bye.